Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Pillow Talk, powered by Success Bliss. There is no force more powerful than a woman determined to rise. Yoni Love, seduce from within. Matis, enhancing your brand. Bon nochi, bon nochi. Welcome to another session of Pillow Talk at Subway Mix Studio, powered by Subway, Credit, Swing Master, Yoni Love, Success Bliss, and Matis. Nos ta duna boso tur un bon bini awe nochi kinan seka Pillow Talk. Awe nos ta bai papia di un tópiko ku ta basta heavy. Damas y caballero, beautiful Dina, Ariana and Brian, ¿cómo están? Kon ta bai ku boso nan? Fantástico. Great, great. Contento ku tema. Nice, nice. So, nos a switch nos podcast over pa ingles, pero awe nos ta bai hasi na papiamento. E motibo pa esei pasobra e ta algo ku ta touch close to home. Nos yunan, nos muchanan di awendia. Nos ta bai papia awe di e tópiko, anto mi tin ku, pasobra mi a skibi na ingles, anto mi tin ku bai lese na papiamento pa mi no bisa e fout. Okay, here we go. Edukashon di seksualidat komprendibel òf komprensivo. Nos a touch e tópiko aki pasobra nos ta tin un par di video ku a pasa rònt últimamente. Ami tin un yu ku ta den basisschool, pero Ariana tin tres yu. Dina su yunan ta grandi kaba. Ami tempu ku mi ta bai skol, Ariana tambe. Ya, ami no tin niun yu. Brian no tin yu, pero e tin eksperiencia sí. E tabata un, e ta un yu. Ami ta baby. E ta baby, sigur. Ami ta baby. Sigur ku sí. Pero nos a come across konan ku ta basta disturbing, bo por bisa. Kiko ta pasando den skola? Nos ku ta sexinista i nos ta eduká seksualmente pa nos mayornan, nos adultonan, nos tambe kier tap in p'e e muchanan mas yòn. Kiko edukashon nan ta haña? Nos a haña hendenan a approach nos, puntra nos pa duna charla i ora e momento yega e charla no por a pasa pasobra it's a taboo. Like what the hell is going on? Dus nos a papia den nos team anto nos di nos kier tap into e koki, nos kier tackle e topiko aki. Mi ta kere ta un topiko hopi hopi importante. Mi ta kere hopi hende efo tambe lo agree ku nos ku something needs to be done. So Mi ta kuminsá ku Dina, pasobra Dina ta esun ki nan e coach intimacy en relationship coach ku e a haña un approach, el a e tin un tiki informashon ku a shock a nos tur. Ariana tin experiencia ku el a mak mei ku su yunan òf na skol. Dus nos no papia un tiki mas esei, pero laat mi kuminsá ku Dina. Dina, share, kiko ta e seksualidat komprendibel, e edukashon ei ku nos ke papia di dje awanochi? Sí. Prome ku yega einan mi kier mi kier share ku esun ku ta sintonisá awenochi. Esaki ta yega mi na mi kurason. Esaki ta un di e redennan tambe pakiko ami a kuminsá mi business. Mi ta haña mi a haña par di luna pasá, sinta un luna i mei pasá, un edukador hopi molestiá ku loke ta pasando na su skol. El a yama mi pasobra e ta e ta e ta Sintonisá Soppy Mix ku Pillow Talk. Ante el a bisa mi, Dina, loke boso ta hasi nos mester bin, nos, nos mester na skol paso mi ta, nos ta haña muchanan no ta komprondé e, e, e kambio den nan kurpa, bo ta haña nan dos mucha muhé den baño ta eksperimentá, dos mucha hòmber den baño ta eksperimentá. Uno ta ku un awe, despues mañan ta ke otro, e otro ta bin yora den ofisina, nan no por konsentrá. Um, esaki ta algo hopi grave. Paso nos ta tackle tur siman, nos ta tackle gender differences and sexuality. E ta algo ku nos ta tackle, pero e juffrouwnan aki tin un problema. Dus nos mester bai further than Soppy Mix. Further, pero toch mester bai den skolnan. Okay? Dus m'a bisa e señora, e educador kinana, a nos ta willing, nos ta willing pa bai hasta vrijwillig. So m'a prepara Ariana y un otro seccionista, so nan ta on the daytime available. Kla pa mi ta wardando fecha, pero un luna pasa, nada mi tene nada. Mi a get in touch cu e educador kinan, el a bisa mi, Pasadina, nos a manda e hogerop, no kier, ta tabu, ta algo masha delicado. Dus bo ta, bo ta kies pa tog entretené tuma mediocridad riba bo riba bo plein, riba bo speelplaats. Ami ta papiando ku edukadornan en esunnan haltu enanan. Pasobra anos sa awo. Mayornan sa kosnan a pasa efonan. Tabata tin un bringamento entre dos mucha muhé. Esaki tur tin te maka ku intimidat i falta di edukashon na skol. I jefrounan i menernan ta wak I nan no tin e toolsnan pa adres'é, pasobra nan mes tin problema na kas. Nan mes ta papia asina ku otro na kas. Nan no tin niun tiki di sense i moral. Jokes a bira ala da disrespect. Dus bo ta sinti mi pashon? Yes. Completely, si. Dus mi ta kere e ta tempo pa nos tackle koi e kachonan na e E toro ei anto kohe anto para make something. Ok? Mi ta bai duna, prome mi sigui. Mi ta bai duna Ariana e palabra i Brian. Usted sa ki no ta algo di Aruba so. No, esaki ta full rond mundo. Si. But however, nan ta bisa kuminsá den bo mesun kas prome. Exactly. Ya, mi ta duna bo e palabra. Yes. Masha danki Dina. Mi ta mi ta consentí cu bo. Mi ta kere nos tur akinan ta consentí cu esaki ta un situacion hopi alarmante cu mester wòrdu tratá apropiadamente. So manera cu Chantal a bisa mi ta mama di tres yu. Mi tin dos tieners. Un cu a actually bira tiener completo, ta 13. Anto mi ta un tiki, mi ke bisa spantá, cu otro aña nan ta bai bovenbouw. Anto e experiencia cu nan ta cu ta pasando actualmente na scolnan, mi no sa si mi por sinti comfortabel cune. Wak, mi a caba di bin bek for di Hulanda ongeveer dos aña pasa. Mi yunan a bay full nan basisschool, dus nan ta cabando awo ki nan zesde klas kinan. Anto na Hulanda tin full un otro ballgame cu loke ta seksuele onderwijs pa kinderen, seksuele voorlichting. Nan ta cuminsa for di kleuter. For di kleuter nan ta siña e muchanan kico ta reproduction. Nan ta siña riba e nivel. Awor ora cu mi a yega Hulanda, mi a spanta pasobra mi ta ta riba schoolplein cu kleuter. Anto nan ta ta papia di eicel y zaadcel. Mi a spanta, mi a bai para tene e directeur pa mi bisa nan cu Mijn kinderen, zij weten niet zoveel van deze dingen. Eigenlijk helemaal niks. Nan no sa nada. Pasobra mi a lanta den e cultura na Aruba cu e no ta algo pa papia cu bo te ora cu nan yega na e edad cu pa e cambionan of ta cuminsa wak e cambionan te ora nos ta bay splica nan. So, kico mi a haci ora mi a bin comprende cu nan ta duna tur e muchanan e prome luna di school caba esey ta e topico cu ta worde trata na school. Seksuele voorlichting ta wòrdu duna e reproduction, e ta, e ta, kada aña nan ta level up un poko. Anto esaki ta pone ku e rate di zwangerschap ta baha, pero ku e muchanan no ta bai bemoei ku otro seksualmente trempan. Pasobra nan ta komprondé ku nan tin ku komprondé siña ki kon nan kurpa ta, siña tur e kosnan ku tini ainda pa siña. Anto narmate ku mi yunan ta krese, mi ta haña mi ku mi tin ku duna nan, mi tin ku keda update, update. I ku ora na Hulanda e sex shopnan ta no tin kortina dilanti nan. E, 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 e roze buurt, berdad, e ta un kaya, pero no tin kortina pa tapa niun hende, dus muchanan ta bai puntra. Awor si bo yu yega na e momento ku e ta puntra bo, bo no por kontest'é, bo no tin e edat p'e. Mariana, mi mag di korta? Yes, dale, dale. Mi ta bai, no, mi ta korta bo. Pasobra ki mi ta bai hasi, mi ta djis, mi ta add on i bo ta sigui. Yes. Mi tin mamanan durante soiree ta bisa mi, Hamas! Mi no por bai papia ku mi yu di 12 aña. E bo yu sa kaba mas ku bo. Sí. You might as well kuminsá bis'é, bo sa kiko, I'm sorry ku mi no por a sostené bo mama, so ami no ta sa muchu bon. Sí. Pasobra bo hasi fout, bo so face Sí. number, face, ora ta sero. Sí. Bo mester a kuminsá Kaba. na fide. Pasobra bo a siñ'ele bisti, bo a siña bin na mesa ku un fòrki ku kuchú tòg? Exactly. Kuchú ta pone tal kaminda, e fòrki na tal kaminda. Ta bo deber di siñ'é ku su intimacy. Sí. Correcto. Anto mi ta bai ke dede atrobe. No, awe e dede kita Sí. sali paso. Pasobra mi tin e pashon, e loke a pasa ku e dos mucha muhénan aki. Si nan a bai un soirée. Sí, kon no la pasa. E kos ei no a pasa. No. Un simpel soirée. Na soirée nan ta hasi magia. Bo sa pakiko? Paso nan lo a siña ku bo ta stressed, bo tin ku djis bai haña un orgasmo. Sí. Anto ora bo ta kalma e stress ei. I bo por pensa I ku bo mas por- lógika. Mas lógika. Pasobra e mucha muhé, ta tin un di nan ku m'a skucha nan nan entrevista. Nan ta mucha nan sabí. Djis e ta tin un momento ku por a kalma su stress. Sí. E no tabatin un mama ku por a skié. Pasobra e mama tambe ta boy stress. Sí. Sí. Dus si nos kuminsá. No, Sorry, bisa numa. Dal bai. No, i mi ke tap in algo chikito. No solamente orgasmo. Djis ku nan konosé nan kurpa i nan tin e abilidat pa nan konosé ful nan kurpa i nan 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 sa kompartir ku tur e e hormonanan aki por a evitá hopi kos. Sí. Sí. E lamentabel ta, ami ta kòrda tempu ku ami ta bai skol, ora bo ta tin problema pa regel, bo ta wara pafó, ora skol kaba bo ta bai bringa ku otro. Awendia nan a yega na e punto ku nan no ta bringa ku otro mas, nan ta bin ku arma pa tira bo, nan ta bin ku kuchú pa hinka bo, el a bai na un extrem ku ta dimas, it's gewoon scary. E ta beyond alarmante. Sí. E ta beyond alarmante. Sí. Bo sa, mi, mi, mi ke bai, mi ke bai lesa kiko ta comprehensive sexuality education. Ku nos a ba, ba translate kon e ta na papiamento? E ta edukashon di seksualidat komprensibo òf komprendibel. Ok, mi no ta bai, mi no ta bai translate pasobra Rubianonan konos sa ingles. Sí. Dus, si es pa bos, mi, mi ta hasiendo al ingles pasobra na Aruba kina nos no tine, Hulanda tine, Merka tine. Pero Aruba no tin esaki. Ok, com, what is comprehensive sexuality education? Comprehensive sexuality education is a curriculum-based process of teaching and learning about the cognitive, emotional, physical, and social aspect of sexuality. It aims to equip children and young people with knowledge, skills, and attitudes and values that will empower them to realize their health, well-being, and dignity. Develop respectful social and sexual relationship. Consider how their choices affect their own well-being and that of others, and understand and ensure the protection of their rights throughout their lives. This is what we don't, we want, and we are not having that. Nos muchanan no ta hasi haña esei. No kina na Aruba. No. No. Ariana, mi tata kier tap in back by esei bo, pasobra bo ta bezig ta splika kon na Hulanda bo muchanan haña edukashon ei. Mi kier Sí. tende mas di esei. Loke nan ta usa den e sistema ta ku ora ku e mucha tin e pregunta, su nivel di inteligensia a yega riba e nivel ku e por atendé ku e matera. Pasobra e pregunta yega. Un mucha, un hende no ta bai puntra algo si e no por ni tin un kuriosidat riba dje. So, si el a puntra kermen ku e ta pensando erover. Korekto. E ta kuminsá masha simpel. Ora ku nos a trata e tópiko di menstruation, masturbashon tambe, ku masturbashon no tin edat. Ku ta for di infansia bo ta hunga ku bo mes, bo ta fula bo mes, anto mama ku papa ta bisa bo, esei ta algu ku bo ta hasi den kamber. Esei ta algu ku bo no ta hasi sinta den sala ora tin bishita òf kosnan asina. Dus e echo ku nos por a wòrdu eduká asina kaba, nos ta wòrdu siña moral i étika, nos ta wòrdu formá asina for di kas. E parti ku nos ta pèrdè, ku ta wòrdu kitá, ku e parti, ban pone asina, biologis, mi kier pensa dor di geloof, a pone hopi tabú i hopi bèrgwensa riba prokreashon. Anto ku a pone ku e naturalesa di seksualidat pa kuminsá ku bo mes. Dus no mi ta papia na seksualidat ku otro persona, pero esun ku bo mes. Awor hasi asina tabú ku e ta normal ku ora ku muchanan ta bai di mucha pa tieners ku nan kambio hormonal ta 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 piek. E ta piek. Ami ta kòrda tempu ku ami ta un tiener, mi mayornan ta tin hopi pasenshi ku mi. Pasobra mi ta mi ta úniko yu muhé, anto pa mi ruman hòmbernan tambe ta wak kambionan, nan tambe ta krese, anto nos ta un kas ku ta sinku yu nos ta ta. Nos ta nos ta sinku yu, pero pa bo lanta ku bo tin kuatro tieners. Cuatro tieners, anto tres jongens, un meisje, anto e level di testosteron cu estrogen cu what a chaos. Props to mami cu papi. Did an amazing job. Pero e ta e ta yega back na e parti cu bo ta worde siña e parti biologisch. Bo ta haya KDN, right? Pero e parti cu no ta worde siña, e parti emocional, e parti di intimidad, e parti, Valor, value. Aha. Sí. Esey ta loke ta still missing. Paso, si, ban pone asina, si e tienersnan aki for di trempan kaba nan a wòrdu spliká ku nan tin ku konosé nan mes, ku nan tin ku bai discover nan pleasure ku sèks riba nan mes promé. Paso esei ta loke nos ta hasi siña adultonan. Bo tin ku siña duna bo mes plaser promé ku bo drenta un relashon, anto bai ponele riba e pareha ku e tin ku e tin ku take care di bo orgasmo. So si nos ta siña hende grandi esaki, pakiko nos ta hasi diferente ku nos hóbennan, ku nos muchanan? E parti einan ta hopi importante pasobra esaki tambe ta bay pone ku si e mucha tin edukashon seksual, si e ta siña e nòmber vulva, si e ta siña bisa penis, si e ta siña e termonan aki, asta abuso seksual Ta stòp. ta stòp pasobra e mucha ta bin bisa bin bisa mi ku e e òmbi a lembe el a lembe kuki. Kiko ta kuki? No, mami siña mi ku esaki ta kuki. No hendenan. Absolutamente ku no. So oki, huf. Uy. Awa, awa, Because, please, awa. paso, no, e ta algo, e, e ta, e ta, Sí. infuri, e ta hasi mi furioso pa mi por mira e kosnan aki, anto e ta djis pa falta di ignorancia. Osea, Ariana, osea, ami ku Ariana ta ta papia. Osea, e ta, e ta, e ta un pasion ku nos ta share. Nos tur ta share, pero algo a pasa ku nos ta papia over di dje, ami ku Ariana. Sí. Anto, mi a bisa Ariana, bo sa kiko, mi no ta bai tackle e edukadornan mas, e hoofd di skolnan mas, no, e no ta un trabou di gobièrnu, e ta un trabou di mi, e ta un trabou di bo. Anos ta parti di un komunidat, anos ta bai tin eventonan na Facebook, esun ku kier sa un tiki mas di nos edukashon, you are more than welcome. Yes. Nos ta bai pone un prijs chikito, paso kon bai bin Zoom ta kosta rekoni. However, mi ta haña ta awoki ta tempo pa nos no tire riba gobierno, riba skol, riba kiko, riba esaki. Nos ta make mee. Sí. Anos tin ku ta hasi un atempto awokinan pa traha riba dje. I agree, I agree. Sí, e ta un tema. Pero tòg asina, tòg asina gobierno no mester ignora esaki, tòg asina mayornan no mester ignora esaki. Mi ta kere e e esaki eigenlijk lo mester wòrdu mester wòrdu wak mane un invitashon pa gobierno realisá ku tin hendenan ayafó ku e material i edukashon pa prepará hóbennan i tambe mayornan mester wak ku tin hendenan mane Dina i Ariano ku ta prepará pa eduká i yuda nan i duna nan e herramientanan i esei ta importante pasobra ki ta pasa hopi mayornan nan ta nan ta nan ta keda den e parti di ku mi no tabata sa kon pa kria mi yu òf mi no tabata tin informashon pa kria mi yu. Wèl, bo ta sali ei afó i bo ta busk'é. Ya, tambe mi tin e dede. Ba wak, Brian, bo no mester tin pa bo saka e dede, pasobra bo ta konsentí. E ta algu humano. E ta algu humano. Pero manera mi ta bisa, ami, Dina i Chantal, nos, nos, nos interes pa ku e hóbennan akinan na Aruba, e ta hopi importante paso nan ta e futuro di mañan. I si di bèrdat nos kier un bon futuro, nos tin ku ta honest, anto tackle tackle it as it should be tackled. Bo sa kiko e un di e e hecho ta ku sex en general centuries kaba ta tabu. Bo no ta papia derover. We gotta stop this bullshit, I'm sorry. Like enough is enough. Tur hende ta have sex one way or another. Sometimes no bin play inocente ku yo no fui. Bo por tin kalke religion like get over yourself. Awendia E ta tur hendenan deber pa make sure ku nos muchanan wòrdu eduká korektamente. Seksuele voorlichting, pero tambe over di intimidat. Ora bo ta bai den exchange ei, ami por papia ku bo mama, mi yu tin dies aña. Ami ta seksionista, anto mi tin un maleta di tur mi toysnan ku mi ta usa ora mi bai suaré. Mi ta saka nan, mi ta hasi nan limpi, charge nan, prepara nan pa suaré. Anto bra mi tin mi, mi. Y esun personal tambe. Sí, esun personal. Sí, pero eseinan mi no tin ku mi yu, so that's like my personal stuff. But you know, Pero Nan tei. Brian, conchale, sí, nan tei. Pero mi tin nan, and I'm not ashamed of it. Awo, mi, mi, mi tabata un biaha ku mi ta bezig ta set up, anto mi yu ta pega riba mi manera lijm, anto ta puntra mi, mami, kiko esaki ta, kiko esei ta? I mi no ta gaña. Ora mi a kuminsá komo sexinista, e tabata difísil pa mi komuniká ku mi yu. Nos a hasi un podcast erover, Teens and Intimacy. E podcast ei ta ta ridiculously difficult, ta hopi heavy. Nos a sali djina i nos ta ta mene, whew, that was a tough one. Pero ami ta bisa honestamente, y mi ta kere tur mayornan efo tambe ta ta sinti asina. E no ta fácil pa sinta papia ku bo yunan. Pero pasobra e no ta fácil, pasobra nos no a wòrdu eduká dor di nos mayornan. Osea, So, mi, mi, mi ke tackle. Ami, y ami ke, y ami ke tackle tambe. Bon, fantástiko. Um, nos ta ba, mi, Da- eh, ami ta hañe e, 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 e mas bunita Si bo kuminsá ku bo yu, anto bo haña e papia ku bo. Korekto. Paso si bo kuminsá di sero, bo kuminsá kuminsá ku pa puntr'é kon, bo ta bin haña sa di sero e edat sero. Hey, bo ta baby, bai gimishi bo mes. Anto bo bo por tene giegel, pero era bo ta bisa el, ey, mi ta kòrda dia ey. Einan bo por kuminsá un gesprek. Korekto. Bo ta haña, bo ta bo bo e e e parti einan ta kuminsá bati. E ta bati. Sí. El a para. Sika mucha homber. Sí. Como mama, bo ta supose di puntre di kon esei ta muha, di kon ta hole stinky, e, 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 Sí. Sí. Tu, bo sa ki mama nan ta bai hasi, hasi kosnan limpio, to sin puntra nada, nan sa dromes goed kiko ta pasando, nan ta puntra nada. Ento esei ta Esei, jammer, no? esei ta E ta jammer, hopi no tin jammer. mester. Bo ta krea un shame ku no tin Pero mester. e ta e proyekshon di e mayornan mesun trauma i difikultat pa bai om ku e matera. Awo, awo wak, Mi, mi, mi sa ku Brian a pidi un kos, pasobra mi, e bedoeling di e, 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 e sexual education kina ami kier a tackle e educadornan. Pasobra nos a tackle e mayornan durante e, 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 e teens en Intimacy. en intimacy. E awe ami ke tackle e educadornan pasobra nan ta wak kosnan ta pasa. Nan ta dun mee na e shownan. E hera nan ta papia ke muchanan tambe riba un nivel ku si ami ta, si bo tabata edukador di mi yu, ami lo a hiba bo dilanti. Asina mes. Pasobra E mi ta ta difícil, bo sa? Wak. Pero Ami mi ker ta, a mi ke, mi Go ke, ahead, Brian. ami ke ta, ami ke ta un tiki, ban bisa manera nan ta bisa na spañó, abogado del diablo. Pasobra ami, ami a pasa dor di menernan ku nan a tuma nan tempo pa supor mi tokante mi seksualidat. Vooral ami manera ku ku mi tabata bezig tabata exploring i mi tabata siñando tokante mi seksualidat i tur esei. Manera un gay person, manera un bisexual, whatever, ku mi tabata ta den e momento ei, nan a tuma nan tempo. Bon. Pero nan no tabata tin suport di e mayornan. Pasobra mayornan tambe nan tin e eror tambe, ta ku nan ta kita e poder di e mentornan ku kier yuda e hubentut. Pasobra nan ta bisa, no, mi yu no, no por tende esei òf e, e no ta momento pa papia di esei. I mi ta kere ku mester tanto eduká e, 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 e menernan di skol, tanto e mayornan i kuminsá implementá un sistema edukativo ku kuminsá di prinsipio, di di edat sero, pa e por evitá tur e konan ki i ora di momento di papia tokante sèks òf papia tokante seksualidat òf género òf whatever ku e ta, e hendenan ta prepará pasobra kiko ta ta pasa? Un mucha ku ta hasi bullying, por ehèmpel ami ku ba pasa ku na skol nan ta ta yama mi mariko, pasobra asina mi ta bai bis'é, pasobra asina nan ta ta yama mi. Un mucha ku ta yama otro mariko ta pasobra nan na na kas nan no a dun'é nan no a dun'é edukashon di kiko ta e e e gender expression òf e e e seksualidat di kada ken i respetá esei. Ki ta hasi menernan? Mener ta kastigá, e ta duna straf, pero e no ta splika tampoko pakiko ta malo i pakiko bo mester respetá otro hende, kiko nan ta whatever, si nan ta gay, bisexual òf lesbian. Dus e erornan ta kuminsá tantu biniendo for e kas, yegando na skol, i na skol nan no sa kon pa deal ku e problema aki. Dus mi ta kere mester ta un union entre mayornan i i menernan pasobra kòrda ku Muchanan ta pasa casi shete ora, shete ora ta? Mi no, mi no ta sigur. Mi, Ja, mi tin Mavo ta rato mi no mas, ta bai skol. Mavo ku Havo ta mas ora di skol, no? Basis ta Ok. kuanto? Seis sigur mi, seis i algo, something like that. Ok. Ocho. Dus ta tanto oranan nan ta pasa prácticamente ta manera nan ta bai trabou. Ta nan ta pasa na, e skol ta bira di dos kas. I nan di dos kas ta pasa hopi kos pasobra nan ta rodeá di otro muchanan, Sí. rodeá di otro muchanan ku nan tin otro tipo di edukashon i Sí. kultura. Sí. I Pasobra awor nos nos tin por nos social eh, e media kultura. en esaki, e kos aki tambe ta gewoon destructive. Mi tata kier a share algo. Pasobra tin un reden pakiko mi a papia over di comprehensive sexual education. Dikon Wa, mi ta pone na ingles, no será? Ma, ma don, eigenlijk nos ta supposed di hasié na ingles. Sí, pero nos a opta pa hasié na papiamento pasobra pa no esaki ta pa kinan pa Aruba, pa nos educadornan, pa nos mam, mayornan, pa e muchanan cu ta scucha, pa tur hende cu ta interesa. Am prome cu Dina sigui pasobra mi kier a bisa algo over di nos podcast di Teen in Intimacy. Ami ta corda mas sali of e podcast ey e ta ta hopi bisa. Anto mi ta kòrda ku nos viewing no tabata muchu halto. Mi tabata sad esei pasobra e ta e ta el a duel mi pasobra esaki ta un tópiko ku ta hopi gevoelig pero e ta hopi importante. Mi ke men m'a bisa mas awor e no ta fout e no ta kompletamente mi fout ku mi no por papia ku mi yu. Pasobra mi no a hei edukashon di mi mayornan. Pero e ta mi responsabilidat pa mi figure out kon mi ta bai papia ku mi yu, pasobra e mester sa. Awor ora mi a drenta den Entice mi a kuminsá, e tabata difísil. Pero awor ami ta mas eduká, dus mi por komuniká ku mi yu. Terwijl ku promé mi no ta, mi ta a mi sa over di sèks, pero pa mi eduká mi yu e manera korekto, Tin koko bo tin ku tuma tempu. Dus e edukadornan bèrdat na e skolnan, pero e mayornan tambe mester di edukashon. So, esei ta mi punto en sens di mi a haña hopi yammer ku e Teens and Intimacy un punto ku mi a haña hopi komentario positivo di mi sa mi ey ma ègt sinta skucha bo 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 show e ta ta hopi bon, e ta difísil kon mi ta papia ku mi yunan, mi yu ta kuminsá bira teenager, pero e ora bo ta lat. Sí. Bo mester eduk'é mas trempan, algu ku ami tampoko no ta ta sa. Dus ja. Ami, ami ke tackle otro kos. Un persona, un mayor, un meneer, sigur di nan seksualidat i ku nan sa i nan tin informashon i nan ta sigur di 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 own e seksualidat, nan no tin problema pa papia di seksualidat. Exactly. Ami, ami a pasa dor di un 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 diplomado di un universidat unda nan ta siña tokante seksualidat, no sèks, sino seksualidat. Tur loke ta gender expression, tur loke ta e orientacion sexual, tur tur e e e e division cu tin sexualidad. Y nan ta bisa un hende cu e informacion y cu sa kico ta sex den realidad y con e ta wordo representa, no tin problema pa papia di dje, pasobra e tin e seguridad y e informacion. I e por splika un mucha kompletamente trankil tur informashon pasobra e sa di kiko e ta papiando. E ta konosé e tema i e sa kiko e ta bai siña su yu. Sí. Mi ke splika pakiko mi a. Ah, i i e no ta manera Shanti ta bisa, e no ta djis bam bam bang. No. Korekto, korekto. Ok, mi ta bai na ingles. Awor si, Dina, awor si. Why do young people need comprehensive sexuality education? I mi ta pone e comprehensive onderstreep tremas i tuko. Too many young people receive confusing and conflicting information about relationship and sex. As they make the transition from childhood to adulthood, this has led to an increasing demand from young people for reliable information. Loke pa kai papia. Which prepares them for a safe, productive, and fulfilling life. When delivered well, comprehensive sexuality education responds to this demand, empowering young people to make informed decisions about relationship and sexuality and navigate a world where gender-based violence, gender inequality, early and unintended pregnancies, HIV and other sexually transmitted infections, STIs, will pose serious risks to their health and well-being. Equally, a lack of high quali quality age and the development, developmentally appropriate sexuality and relationship education may leave children and young people vulnerable to harmful sexual behavior and sexual exploitation. Wak, mi ta kere Aruba, HIV, STI's, pregnancy, nos tinele bon onder controle. Pasobra, ja, ba, mi no ta bai question con, pero nos tin, nos tin, nos tin, a mi no ta bai, mi no ta bai wak den otro hendenan. Jardín. Sí. Mi ta ke djis tackle loke no tin. Ok? Sí. I e parti emocional, balor, kon nan ta bai figure out, crecemento pa ku emocional pa ku e e e area aki no ta touch nada. Anto esaki ta esun ku ta hasiendo e daño di mas grandi. Ami, ami ke add algo. Brian, mi no sa si Mi ke Dina add algo. a bisa den dje, so loke Brian a bisa over di e e e slurs nan, e e comentarionan ku ta wordo duna, bijvoorbeeld manera Brian bisa si ta wordo yama marico, anto bo ta yega na e parti ku kiko ta wordo siña na kas, kiko ta e expresionnan ku ta wordo duna na kas, pasobra si e mucha no ta siña e balor, si e no ta siña ki tipo di sexualidad tini, ku tin a tin asexual, bisexual, the list goes on. Anto kon bo tin bo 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 ta siña na respetá diferensianan di perso di persona. Anto e kos ta wòrdu overgedragen ku te na un punto asta mi por kòrda tempu di skol kon ta tin jefrounan ku tabata yama e mucha muhénan pa puta. Den klas, abo, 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 bo ta di kaba skol, abo ta esei bo ta bai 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 prostituí. Anto ami tambe mes mi ta, mi por asta recall di menernan ku tabata tira riba mucha hòmbernan na skol. Ah, dushi bo ta, ah, ah, mi kohe tabata. Marico bo ta si koe marico. Aha, anto mi ta bisa, si, pero abo komo edukador, komo por yega na un punto di frustrashon e ora e trabou no ta pa bo? No. Pasobra bo ta dañando e futuro di mañan, bo ta contribuyendo na e cultura di bullying. Y e ta un, e nan ta pone, nan ta portray manera un joke, no? Aha, anto esei ta tristo, paso mi ta bisa, tin asina, nos ta biba den, nos ta un un isla chikito berdad, pero nos ta, nos tin hopi hende y nos ta multicultural. Pa nos ta multicultural, nos ta multilingual, kermen cu nos tin hopi diferencia den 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 cultura, den hende, den manera di ta. Anto ami no por bai, bijvoorbeeld mi conoce Chantal, anto mi no ta di acuerdo cu cierto cosnan cu Chantal, dus mi ta dicidi cu mi ta bai gewoon cuminsa yama bo nomber pa mi por expresa mi mes. Esey ta bisa algo di mi capacidad di persona. Correcto. Mi tin cu subi mi nivel un poco mas, pa mi por ta un tiki mas riba un nivel intelectual, cu mi por show e empatia, show e comprension pa pa un otro ser. Sí. En bes di pone abo pasobra e ta diferente ku mi. Ami ke konta un story. Ami, wara. Go ahead, Brian. Ami, ami, Era ami ami lo ke ke konta add story. na a, ami ke add na loke Dina a bisa tokante informashon. Informashon t'ei i fo. Tin hopi informashon, tin medionan, bo sa tin, tin, tin organisashonnan nan ta yuda ku, ku e, e situashon di seksualidat. Pero nan ta bezig ta encargando di tur e parti carnal di hubentud, e tur e parti sexual di hubentud. Nan no ta bezig ta ta encarga di loke ta emocional y spiritual. Esey ta algo cu ta falta hopi pasobra condon tin, pils tin, bo sa nan ta nan ta duna tur informacion Mi kier di hasta bisa kico ta condon sex tin, y pero ni e best quality tampoco. Ah, I said it. Exactamente. Ya. Ya. Aba bisa. Ay Dios, mi también tin problema hoy noche. Pero, Ahora nos no bisa nombre, ¿ok? Pero, Nos mag, nos mag bisa nombre, nos ta free. No, no, no. It's gonna great, it's gonna great. Tin asina hopi tópiko pa bo tackle. Ok, ami ta bai change the subject, mi ta bai papia di mi storia. Sí. So, mi a buska mi yu for skol un dia, nos ta den auto, anto mi yu ta bisa mi, Mama, bo sa um, e muchu me den klas e ta bisa mi ku e ta pansexual. Anto mi ta bira bis'é, ah, serio? Ah, ok. Pero bo sa kisa ki men? Ah, not really. Mi di, ok, laga mi splika bo. Mi tin mi mama den auto, mi tin famianan ku a bin fi Hulanda, anto mi tin eh, su nanny den auto. Dus m'a splik'é kiko ta pansexual, en te mi a papia over di um, um, Ta pansexual, so nos oyentenan no sa. Pan. I know, I don't want to talk about it now. So, correct me. Babe, bisami, bisami kiko ta pansexual. So, pansexual, if I'm not mistaken, and I hope I'm not mistaken because then I'm in trouble. Pansexual is ku bo no tin un gender, you don't relate to a gender. It's a left or a right. There's not an option or choice. It's close to non-binary, correct? Or am I wrong? No, I am wrong. I know. Brian. No, no, wait. I know because I looked it Ito up. bay lanta troe vis su stoel. Ito bisa, I quit! Away ta baby. Wara, Okay. wara, wara, wara. No, ami ke bise. Let me say. See, it's better. It, the actual definition is not limited in a sexual choice with regard to biological sex, gender, or gender identity. So you're not left or right. It's a non-binary. It's a non-binary. Sí. Sí, pero bo por, o, dus, Ay, bo bo no pone mi ta so de attached rato. den Like, did I explain it wrong? No, I didn't. Sí, no, pero den un relacion pansexual ta cu, bo no ta attached y no ta haci bo completamente gay. No, Dus, por correcto, ejemplo, correcto. Dus, por ejemplo, ami por gusta muhernan, pero no a conoce un guy cu esey ta e guy cu ta pone mi, Correcto. It's more about the emotional Dus side of it, sí. Dus esey m'a spliké. So, era mi di kuné what is non-binary, anto era mi bisa gay, anto lesbian, anto straight, anto LGBTQ. Anto mi mama, mi mama ta sinta den auto, mi famianan di Hulanda, anto neninan, anto m'a spliké in detail, anto very calm, collected, no, you know. Anto mi di, Alan, bo ta comprende kiko mi mami ke men? E di, si, mi ta comprende. Mi di, pero ta kon nan ta bin ku e palabra ni? Mami, mi no sa, nan ta buska nan riba online, anto tur hende ta papia di koni un, nan ta papia di non-binary, pansexual, anto mi ta mene, ok. Pero mi a tende esei prome di mi amiganan, di nan yunan tambe ta papia di gender. TikTok. E, si, e gender types nan. Un di e amiganan a pinta e, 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 e color, e rainbow flag. Pero bo tin, I didn't know, bo tin un difference Tur tin un flag. Aha, tur tin un flag. Anto el a pinta e pansexual flag, anto e ta diferente ku e LGBTQ flag. I didn't know that, so I learned something new. Pero einan bo ta wak, bo ta realisa ku e muchanan ta find out this damn phone, Sí. the iPad and the computer, the internet, there's no restrictions. Sí. Dus pa mi e tabata, oh, e, dus the point of my story was actually, because you got me off my apropos, Brian. Maar voor zo, they're like, shit, did I explain it incorrectly? But I didn't. No, no. So, pa mi, mi famia bisa mi, hey Chantal, pero bo splika e koe basta bon eigenlijk, like, with no fear or shame. Anto, mi famia ta mas grandi, anto bisa mi, nos kum nos yunan, nos ta papia kon nan di seksualidat, pero no asina open, blurted out mane abo hasi, petje af ku bo hasi esei. Pa mi ta ta un like, okay good, I'm, I'm not doing that bad of a job. Paso tambe e otro banda, devil's advocate, nos komo mayornan semper ta duda si nos ta duna e edukashon korekto na nos yunan. You never know. Bo ta duna di mas informashon òf di ménos? Kon bo ta balansá esei? Nos ta papia di intimidat i e seksualidat awe riba Pillow Talk, ku ta un tópiko ekstremamente importante pa nos yunan. E e e punto seksual òf karnal ku nan ta haña, e biolo biologi ku nan ta haña na skol, that's not everything. Ami ta haña biologi na skol. I know what a penis looks like, I know what a vagina looks like. Great, reproductive system, thank you very much. Hoo-ha! Anto kon bo ta funciona kuné? Oh, and by the way, if you stick your penis in a vagina, you can make them pregnant. Oh, okay, great. Sí. Anto, what about the emotional side of it? Sí. Kiko ta pasa nan? Esei ta e tópiko ku ta importante pa nos. Nos ta papia di e dos damasnan ku a bringa pleito ku otro. E situashon su tras, bèrdat, I agree. Si nan ta ta un tiki mas eduká, E situacion no yega nan. Bo ta wak muchanan ta bai hunga wega futbol of nan ta bai baseball, e mamanan ta grita hasi ko, e muchanan ta sali ku arma. Like what the hell's going on? Why? What's up with all the aggression? Well, ami lo bisa como sexinista, you don't masturbate and orgasm enough, you don't understand your body, bo tin tur e hormonen all over the place, pero ken a sinta papia ku bo erover? Ken a tuma e tempo pa educa? Tin un mas histeria, no Dina? Sí. Amelia, un mas, Mass hysteria. hysteria. Abo sa, ami ta, ami tin, ami ta inclina pa pensa ku um, nos na Aruba kina a keda den atras den aña. Un tiki hopi. Sí. Sí. Anto nos tin ku tuma e, manera bisa, koe Nos tin ku toro step nos it up. cacho, anto bra no warda pa, sa, ya, mi, mi no ke bai pone dede riba No. ku ta gobierno, ta kiko, ta mi mayornan, no. E ta pasando awokinan. Nos tin un tool i, bueno, soireesnan ta un tool. Pasobra ta wòrdu papia tur kos durante e soirees ni. Sí. Hopi ma e de laatste soireesnan aki ta tin hopi mayornan, tatanan, mamanan ku tabata bisa mi Dina imposibel mi no por papia ke ku nan aki. Pero kon abo ta insigur? Bon ke pa bo yu ta sigur? Sí. Bo no ta yud'é dun'é tools pa e ta sigur? Bo no ke pa ora bo yu bai riba kayenan, ora bo dun'é tur kos ku bo por, ku e por stand her ground or his ground, ke niun hende no tuma e hasi. Ke no tin no riba e bringa Korekto. ku fest manera animal. Mi ta haya el difícil pa mi por mi por consentí un tiki ku e mayornan ku e disponibilidat di informashon ku tini na Aruba, ku bijvoorbeeld mi generashon a haya, no ta asina amplio pa pa nos por a sinti confortable pa nos por dive into it. E ta pa cada un individuo mes, wanneer ami a tuma upon myself pa mi por a bai dive deep den e materia, paso for di mochi mi tabata hopi curioso. Ami tabata koba tur caminda, van alles en nog wat. Anto e parti einana ku mi ta bisa kon e mayor por bai draag e over si nos tin Como yama ele, gruponan cu ta lanta, cu ta crea slogansnan, cu ta desvia. Mesun cos cu bijvoorbeeld, nos a cay papia awor ey, Over di um, con um, nos ta usa cierto tipo di manera pa market. Right? Sí, Sex sells. Aha. Sí. Anto e, e, e bendimento di, di, di burger, anto bo ta wak un, un dama den un bikini cu un burger. Aha. Dus just un voorbeeld. Sexualize Anto, tur aha, cos. Anto e mesun tipo di marketing aki ta worde hinca den educacion sexual pa mucha. Dus si bo ke siña e, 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 e mucha over di amor propio, Pero amor propio anto bosonan ta parti condoms sin un uitleg. Esei no ta amor propio. Pero aba mention durante e Sí, break. anto awor ki mi ta bin be pasobra e ta algo hopi. Esei era mi orea. So ta tin un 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 poster of un slogan, mi ta ta bibando na Hulanda anto mi ta scroll riba social media anto ta ta den temporada di carnaval. Anto e ta bisa bisti e koi prome bo koi. Kon bo Like, por what the trese hell, man? I'm intimacy sorry. sin hende si bo ta. Ami ta hel e hopi off paso imagina bo ku bo haya un mucha ku a kabi siña lesa di seis shete aña anto ta bisti kiko prome bo hasi kiko? Kon abo mayor ta bai splika bo yu bisti koi prome ku bo koi? Bo no por bai siña e mucha ei tokante seksuele voorlichting ku un tipo di poster asina. Anto nos ta hiba tur nos yunan karnaval. Nos ta hiba nan forma parti di tur e kosnan aki, anto yet this is, we expect ainda un resultado diferente. I esei ta bisa, so no disrespect pa esun ku a bin ke poster, mi ta komprende e marketing strategy su tras, mi ta komprende ku den e e e vulgaridat por bo bisa nan, nan kier a reach e e komunidat mas grandi ku tin un edukashon ku ta menos produktivo, let me say to say it nicely. Pero that's not the right way. Pasobra manera bo ta bisa, ke pasa di esunnan ku si tin un edukashon un tiki mas haltu, ku si tin mas balor, esunnan ku awor aki e wowonan ta habri, kiko bo ta siñando nan? Kiko ta pasa ku e muhénan? Si. Pakiko bo, pakiko tin ku usa koi asina? Si, ta hopi mahos. Pakiko no por hib'é na un next level? Pero mi punto p'esei, dikon bo tin ku pone e strategy ei na e nivel ei? Bo por a step it up in that sense. Anto si. Tin otro manera ku bo come across ku bo mensahe. Un very upscale way. Sí. Very classy I way. algo, algo ku mi ke add, nunka ta hopi lat pa siña. No. Nunka ta hopi nunka. lat pa, pasobra wa ami mes ku mi mayornan, um, awor aki mi mama ta, ami no tabata papia tokante sèks ku mi mama. Mi mama tabata eigenlijk, bo sa kiko mi mama tabata bai bisa? I sorry ma, mi sa bo ta bai wak esaki despues. Mi sa ku bo amiganan ta bai wak e, Pero mi mama tabata esun ku tabata bisa ku internet a bira mi marico. E tabata bisa si. E tabata sinta lamenta su mes, tabata bisa pasobra nan a catch mi ta wak por gay porn. E tabata bisa, ay Dios, e internet ey, e ta e ta daña bida. Wak, tanto kos ku el a wak, anto awor ta gay. Asina mi mama tabata bisa y ami tabata manda ma internet no a sali fo'i e screen anto el a pone mi wak gay porn of pone mi haya sex cu homber ta ami mi deseo y ami a cuminsa hopi young ami a cuminsa mi sexualidad cu 12 aña sikiera cu 11 aña ami a cuminsa pasobra mi no tabata tin informacion pasobra mi tabata kier a sali aya afo mi tabata kier a compronde mi kier a sinti mi kier a purba bo sa niun hende a stop mi. I tin hopi konan, tanto mayornan mane edukadornan, tambe den sistema médiko tin hopi fayonan. Ami a pasa dor di un amigo di mi ku el a wòrdu detektá ku HIV. Bo sa kon e dòkter a trat'é? Promé kos ku dòkter a bisa na dje, el a bis'é, Oke, no, bo ta positivo pa HIV, ban kuminsá yama tur e hendenan ku bo a haya relashon seksual kuné. Kon bo ta bai trita asina? E no a bis'é ni sikiera, Hey, eh, Are you bo ta bai okay? tuma un medicina, bo ta bai tin un bida normal, eh, bo mester cuminsa proteha bo mes. No, el a gewoon trata e manecita un parásito of un virus, anto, hey, ban cuminsa yama tur hende, laga sa tur hende cu bo tin eh, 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 HIV, anto ban cuminsa eh, exam tur bo, bo parehanan sexual. Dus, Business. tin, na Aruba, na Aruba lastimosamente, no tin un metodologia efectivo unda nos ta siñando nos hobennan tocante sexualidad y tambe di tocante con pa maneha e parti emocional y spiritual. Pasobra ki ta pasa nos ta tratando tur e carnal, tin tur informacion, pero no ta no nan no ta tratando mas na e next level, na loke anos ta bezig ta tratando mane upscale tambe, pasobra no ta gewoon bam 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 mane Shanti ta bisa. Mi ta bai hasi un flyer ku Shanti su portret, anto mi ta bai pone bang, sex no ta bang bang bang. Sí, e ta, bo sa, e tópiko aki ta trese hopi pashon, bo ta skucha den nos stemnan, there's a lot of. Internal passion anto ora nos kier make a change, nos kier yuda nos yunan, nos ku tin yu mes, anto personan ku ta biniendo e chikitinan, like kon nos ta prepara nan pa e mundo? Mi ke men bo ta ora prepara pa trabou, pa bida. Mi biggest fear, mi yu ta basta shy, anto ora kon ta bai para ora e tin ku bai studia afo? Kon ta bai para despues? Mi ta, mi por hasi lo best ku mi por. Ami sa ku tempu ku ami a bai studia, dieseis aña mi a bai Hulanda, yong yong, pero ami ta pika. I ben niet op mijn mondje gevallen, dus ami a survive. Pero p'esei na I Hulanda e ta asina asina, no? mes e ta ta duru. Ami a bini nan, bo tin, a banda di bo tin e situashon seksualidat, pero e diskriminashon ku bo tin, bo Hulandes no ta dje great, mi ke men bo tin ku deal ku asina hopi culture shock issues, I si bo no ta in tune ku bo body, oh my gosh, prr, mind blowing. Di p'esei tin e verschil ku Hulanda, pasobra bo ta bisa el hopi bon ku ku dieseis aña pa bai. Na Hulanda ku dieseis aña studiantenan por drenta nan studentenkamer. Ta paso nan ta nan ta hiba un otro tipo di onderwijs. Korekto. I tur e nivelnan aki ta wordo getackled. Ku nan ta prepara ku tin tin un groot cultuurverschil. Taal no ta un problema si pa nan, pero bo ta wak e parti ku pavia ku e echo ku nan ta pak aan esaki na momento korekto, e mucha por bai ku dieseis aña, e ta sigui su estudio, e ta siña bira responsabel, anto ku guia di su mayornan. Dus e ta, e ta, e ta hopi importante. Sí, E ta hopi it is, it importante. is. Mi kier a, mi kier a share algo. Go ahead. Tu kota bon? No, no, good, good, go ahead. Timekeeper. Sí, bo mesa. Mi ta gusta con e setup di Entice mi ta, cu e ta duna e mayor, e educador, e mogelijkheid spelenderwijs pa siña intimidad eyfonan. Dus loke mi, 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 si e no ta duidelijk, mi kier pa haci tur oyente aware, consciente, cu nos ta bay tin evenemento riba Facebook pa concientisa hendenan ariba e comprehensive sexuality education aki. Y e no tin nada di haber cu con bo ta pone un condom, con bo ta haña G-spot squirting, of con bo ta, kico mas, haña HIV of kico bo tin cu haci. No, e tin te maken cu emotions, values, con bo pensa riba bo prome biaha, con bo ta bai om cu stress den e durante di e hormonal change nei. Kico ta pasando na cas? Mi gusta loke ta pasando na cas. Mi tin un hende pa papia cune, e no ta na cas, busca hende pafo. Dus tur esey nos ta bai tackle, pasobra it's about time cu nos tin cu trece otro muchanan na mundo. Otro tipo di muchanan ta crece. Sí. Nan ta wordo, como dice, nan ta wordo confronted cu internet. Nan ta wordo confronted cu, uy, Brian, are you calling us again? Yes. Ke pasó? Ja, awo, mi ta back. Ah, ba bai? Sí, Oh, nos a ripara mes. Ma bai un par di seconde. E tema ta asina hot cu mi a bai. El a cut off. Sí, dus. Mi ta kere mentornan y mayornan a hack nos liña, anto nan ta, nan ta. Short circuit. Bo sa mi ta invita nan bin pa free discovery session cerca nos. Mi ta invita tur educador cu ta scuchando nos akinan, yama esun cu bo ta haña mas leuk. Esun cu bo ta, Tur ta disponibel, sí, tur ta available pa yuda. disponibel. Yama nos pa un free discovery session, informacion ta gratis. Sí. Yes. Yes. Sí, y, y bo sa, mi ta comprende. Atrobe, I'll be the devil's advocate, pasobra mi ta esun cu, e, bon, abo tambe tin yu chikito, pero ami ta going into that phase awor aki, dus mi por comprende p'e mayornan cu te for ta mene, oh my gosh, con mi ta bay papia cu mi yu de coy, no ta solamente sexualidad, pero su emotions na su curpa ta cambia, con, con mi ta haci coy? Well, nos por yuda bo, nos por yuda bo kesey, sigur cu si. Sigur, sigur, sigur cu si. E, anto para pa e educadornan e fonan cu ta struggle cu no tin e toolsnan, let, ban uni, anto ban traha riba e situacion aki, ban yuda e muchanan ki pa ora nan bai afo den e mundo ei, nan ta miho prepara, ora nan ta riba e schoolplein ei, nan no ta sinta bringa pleita así cu e kens, nan no ta sinta den baño, like, have a heart man, bo ta bisa mi, mi ta acorda tabatin un articulo un par di aña atras cu a mi a keda flabbergasted, na Merca, tabatin un bus. Patras den den yard na skol, anto pero nan ta ta haña muchanan ta duna otro blowjob. Dat tin un uitbraak di gonorrea na skol, basisschool. Like what the hell man. Uitbraak Mi di ta gonorrea. wardando algo asina pasa, pasobra Like bo really? mi ta haña mucha den baño. Pero pero esei ta loke ta. Sí, e ta e ta hopi fastioso. Atrobe ni ni una otro aña nan ta bai bovenbouw. Anto ami ta scared. Sí. Ami ta gewoon like I I do not want them y mi ta concientisa nan mi ta concientisa nan mas cu mi por. Mi sa mi mama, mami ta papia hopi si. Ma con ke tur tiki straño. Mi sa miho bo ta scucha efe mi cu bo bay scucha un otro hende bin bisa bo algo cu bo no sa. Dus paso anto nan ta bay bisa bo cu esey ta berdad. Dus e no ta y tambe si esaki yega cu mayor bo ta bay sinta cu bo yu anto laga laga e scucha nos podcast mes. Mi ta kere ta un mensahe hopi importante pa tur e hobennan ku ta eksplorando kaba. Muchanan baño ta kaminda pa bo ta Pishi, pishi ku pupu. pupu i laba man i sali. Exactly. Please no bai hasi kos pasobra bo ta bo ta bo ta bo ta hinka bo mes den un situashon ku despues bo tin ku bai bèk serka mami ku papi pa bai anto era de ora si bo tin Sí. bèrgwensa. Paso bo ta mishi tin bacteria. Tin Bo- bacteria. bacte- esei bo ta pone na bo parti intimo. Bo ta pone den bo boca, bo ta pone den bo wowo. Bo ta haña malesanan ku hamas bo no por, nan no ta bai. No. Dus bo mester tene kuenta di un pakiko e ta baño. Sí. Yes. Sí, ora mi a tende koe, koe shock me. Like Sí, seriously, pero this is exacto your first algo. time in a school nasty disgusting bathroom like no, Esaki no ta it's un not kos di okay. awo, esaki ta un kos di hopi tempo kaba, mi ta kòrda tempo ami tambe ta bai skol. E kos ki tabata andando. Pero ke ta pasa ainda, Ariana? Ainda, Sí, esei ta ainda. Bo sa kuantu, ami no ta bisa mi tin 18 aña, hopi experiencia, pero bos ainda ta pasando. Sí, e ta I hopi like it erg. more. Sí, sí. Pasobra nada no cambia, lo djis bira pió. Ami, no. Dus nos ta bien pa change, so. Sí, sigur ku sí. Sigur ku Yes. sí. Ai, ami a keda mene empty out of this. Mi ta contento ku nos a papia di tópiko aki, mi ta contento ku nos a sena papiamento. Um, e ta un tópiko ku Ta hopi serka di nos kurason. Pa tur e mayornan e fonan mi ta sigur pa nan tambe ta un topiko ku ta basta hot. Of por tabatin e mayornan ku ta sera wowo. Like ah ah no stop no hasi esei mas. Nos tin ku tuma e tempu. E e edukashon komprendibel komprensivo ei ta algu importante. I si e skolnan no tin e fondo of nan no por of nan no kier e ora nos mester buska otro manera. Nos di Entice Me, dus e damesnan kinan, Yoni Love, Sacred Sisters, nos tin SS Coach, Success Bliss, nos tin te hasta Matisse ku su kinky side, but e tei tambe, also there as a coach, nos tur tei por yuda. Dina bisa free discovery session, sign up. Nos ta invita boso. E ta un oportunidad pa bo haña un chance pa bo por haña contesta na bo pregunta, bo por haña un support pa bo sinta papia ku bo yunan. Yes. Sí. I think I, I'm, ami a saca tur cos ku mi mester a saca di e topico aki, mi no tin nada mas. I feel a lot lighter. Mi ta kere kinan e atmosfera den e studio aki ta hopi mas light pasobra e topico aki tambe ta ta heavy, pero heavy di un bon manera. Sí. Mi ta contento nos a tuma tempo. Mi kier a duna danki. Nos ta little early, but I'm done for today. Paso esaki ta ta gewoon like super heavy. Mi kier a duna danki na nos sponsornan, ku ta Subway, Credits, Swingmaster, tambe Yoni Love, Success Bliss y Matis. Nos ta powered by nan pa nos teki nan ku Pillow Talk na Soppy Mix Studio. Tambe mi kier pa boso nan follow, like and share Pillow Talk 297. Pasobra ei riba tambe bo ta wak tur kos di nos podcast nan, bo ta haña update en kiko ta e next show, informashon, video, etcetera, etcetera. Si bo ke rewatch pasobra bo no a logra, tambe bo por riba Facebook y riba YouTube. We're like all over the place, man. Nos stay, anto nos stay pa keda. Pillow Talk, semper un placer. Semper un placer pa conversa cu bosonan. I'm fully energized kinan. Mi a saca hopi. Mi ta kere bosnan tambe. Dina was super passionate, Ariana as well. Sí, mi ta kla ainda, sí. Sí, mi ta sinti Esei mi mas kere cos. bisa. A mi tambe. Ta sigui bai un tiki mas, hopi mas. Mi di prome cu nos cera, ladies, bosnan ke share algo? Ariana, bo ke cuminsa? Ami? Instagram. Ami kier, ami kier, mi kier laga esaki n'e mayornan. Bo tin ku tuma e stap pa bo mes bira konfortabel ku e matera. Pasobra bo proyekshon di bo inkonfortabilidat bo ta draha over den e edukashon di bo yu. I kere mi, nos komo yu, nos tur ta yu. Nos ta sinti tur kos. I tur esakinan ta bira un influensia kon nos ta bai krese. E ta bai impaktá si bo ta duna e mucha aider bo ta duna e trauma òf bo ta dun'e un prenda. pa e por hasiele hasi bon uso di dje pa ora e bira grandi. Dus mi ta laga sena bosonan, bosonan tuma e tempo, ama tuma mi tempo, Chantal tuma su tempo, Dina tuma su tempo. Tur mayor ta tuma nan tempo. E no ta algo di tin bergwensa di dje. E ta algo ku ta normal i nos mester nos ta bin pa kibra e tabú pa ku esaki. Dus esei ta loke mi kier a kompartí. And thank you for having me again. Nice. Awesome. Nos ta wak pa otro siman atrobe, Ariane? Sigur ku si. Oh yeah, exciting. Woo! Dina. Ami ta ta kier a share, awe ta vooral pa educadornan. E mayornan nos ta tackle en e tin, nos no tabatin Ariana, pero mi a tackle e mayornan bon e tin in en intimacy. Ami educadornan pa mi e den e siman kinan a lack hopi. Den varios area. Nan a lack hopi um, y no ta por mi bia mi ta tende cu bo ta un silent witness. Okay? Si bo no tin e toolsnan, reach out na mi. E informacion ta gratis. Pero no keda einan anto wak cos pasa, pasobra e no ta bay vanzelf. E ta evoluciona bira, e por bira un bom. Anto e ta un bom, un di nan a bira un bom. So tin mas eifonan. Dus reach out na mi cu cu mil y un amor mi ta duna bo e informacion cu bo mester. Um, keda cu nos pa wak e eventonan pasobra e ta bay ta den man di di Ariana. Anto bra nos ta bay tin varios di nan. Pasobra esaki ta nos pasion, nos mester trece cambio. Nos no ta bay wak riba niun instancia, stichting, gobierno. No, ta nos responsabilidad. Punt. Yes. I love it. Mic drop. Brian. Well, ami, bo sa, mi ke add pa na final ya caba. Eh, si algun mayor, si algun educador a sinti su mes ataca of ofendi, tur loke nos a bisa e podcast aki ta biniendo di e proposito di yuda e comunidad y educa. Pasobra nos ta bezig ta wak e situacion y nos no por sigui ignora loke ta pasando den e comunidad. Ami mes a sali di Aruba, pero Aruba semper ta ei den mi kurason i tabata tin hopi motibonan ku mi no mi no por a biba trankil na Aruba pasobra tabata tin e falta di edukashon i di rèspèt pa e komuni pa mi komunidat i p'esei awor aki ku mi ta ainda sali di Aruba i mi ta wak e konan aki ta pasa ainda i tin e kasonan aki ku ta pasa ta hurt mi ainda pasobra Ya ta momento cu tin un cambio di berdad y ta momento cu un un grupo manera anos ta disponibel aya pa yuda hende haci e cambio. I agree, totally agree. Yes. Si. Well, manera mi a bisa, it's come, er is een tijd van komen en er is een tijd van gaan. Yes. Mi kier a duna danki na boso oyente cu t'ei cu nos atrobe awenochi. Mi ta spera boso otro siman ocho or kinan na Soppy Mix Studio nos ta bai tin un otro topico riba Pillow Talk. Algo interesante como semper, awe nos tópico tabata di e sexualidad comprensibel, e educacion pa nos muchanan na school. Mi ta spera cu boso disfruta di podcast aki. Nos ta spera boso otro siman. Have a wonderful evening. Ciao, ciao. Pillow Talk, powered by Success Bliss. There is no force more powerful than a woman determined to rise. Yoni Love, seduced from within. Matis, enhancing your brand.